जिंदगी में कुछ बनो है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Longkamura amchaio manjakha khorokba Bangladeshi. Chaya lama twi khe borderni bera saka twi khe Tripura hasteo hapaimani borok. Remand sanwi kokti salo borokno dorbar nogo tisakha West Agartala thanani police. Paithago AMC ni 12 nong ward ni corporator Santanu Sahani mungwi West Agartala thanao khlaijakha FIR. Kokti salo thanao thangwi Santanu Sahani mungwi bono butok khlaimani FIR khlaikha 6 Agartala mondolni office secretary Payel Das. Tripura hasteo abo hai borok bo tongo, buino mwthangnani bagwi sak baithangni langma rwui kwlangnai. Kokti salo Bijoy Kumar Girls School-o luwajijak Mann Ki Baat naimani pandao kok sanani thangwi Indranogorni Chiranjit Dey-ni kokno khursaui sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Khokjakmani khungni bike tei khungsa malkhungno khobwi khorokbrwi sikokno romkha East Agartala thanani police. Borokni mung Dipankar Shukla Das, Anup Das, Biswajit Nomo tei Dipon Bonik. Remand sanwi kokti salo borokno dorbar nogo tisakha police. Sangrong salo bwsa gwnang khoroksa hamjwkno twini khochaui tisamani yagulo kochogwi thangkha Indranogor amchaini Chiranjit Dey. Sak baithangni langma rwui buino mwthangwi kwlangkha Chiranjit. Paithago kokti salo Indranogor amchaini Chiranjit Dey-ni nogo thangwi sogwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Thakphlaiya khe watwi phaiwi twi lommani yagulo hati dorni slai kwbang khe phaljagwi tongo alu, piyaj tei dal bidal manwi khwnwi. Aboni bagwi kokti salo Bortola bazaro raid khlaikha Sodor SDM Manik Lal Das tei Food Department ni ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Longkamura amchaio manjakha khorokba Bangladeshi. Chaya lama twi khe borderni bera saka twi khe Tripura hasteo hapaimani borok. Remand sanwi kokti salo borokno dorbar nogo tisakha West Agartala thanani police. Watwi phai flood wngmani jorao bo Tripura hasteo phaimani thakya chaya lama twi khe Bangladesh hani borokrok hapaimani. Tripura hani kisasuk dalal rangni bagwi borokno border lairwnani barja naharwi saktharmung khlaimani bagwi. Aswk kwlai khe Tripura hasteo phai tongo tini hazar hazar Bangladeshi. Borokni bisingo kisasuk Bangladeshino simino romwi mano police. Abo hai kheno huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Longkamura amchaio manjakha khorokba Bangladeshi. Chaya lama twi khe borderni bera saka twi khe Tripura hasteo hapaimani borok. Remand sanwi kokti salo borokno dorbar nogo tisakha hwnwi sakha West Agartala thanani OC Paritosh Das. গত 23 তারিখ সন্ধ্যার সময় একটা স্পেশাল ইনফরমেশনের ভিত্তিতে লঙ্কামুড়ার বিএসএফ পাঁচজন লোককে আটক করে। জিজ্ঞাসাবাদে জানতে পারা যায় তারা পাঁচজনই বাংলাদেশি, তারা অবৈধভাবে ভারতে প্রবেশ করেছে। তাদের বিরুদ্ধে আমরা স্পেসিফিক একটা মামলা নিয়েছি, কেস নম্বর হলো 102/2024, আন্ডার সেকশন 61। অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Koktwisa laisugo Bamutiani Berimura amchaini khoroksini Bangladeshino khobwi khoroksa dalalno romkha Rebkong thanani police. Bamutia Kalibari amchaini dalal Jibon Boisoni yak romwi Tripura hasteo phaimani borok remand sanwi kokti salo borokno dorbar nogo tisakha Rebkong thanani police. Cha sal Hordipura amchaini lukurok bai bui butharjakha siniya nukya khoroksa borok. Patimung yagulo khoroksa borokno arrest khlaikha police, bini mung Osim Das. Patimung Amtoli thanani Kathaltoli bazar amchaio. Kokti sal diporo Tuphania Lungani Dasparani kaisa pukhiro kuphungjak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Gutom Das. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha airport thanani police. Laithanai sangrong salaisugo nok ganani hatai kuagwi phai hap phobjagwi thwimani nukhung khungnwini khoroksini Tiprasa. Kokti salo Santri Bazarni Ashwini Tripura para visit khlainani thangkha hasteni opposition leader Jitendra Chaudhury. Aswk watwi kwbang phainani swkang India Meteorological Department ni bwkhaktwi advance warning sokpai tongkhe, tamoni abono haste haphangni bwkhaktwi khlaijakliya awaimung. Abono twi koktisalo kaisa kokthum pandani bisingtwi swngmung tisakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Flood wngmani bai 34,834 hukbar khlainai rokni 52,508.75 metric ton mwkhwtwng hamya wngkha. Abo bai loss wngkha bebagwi 242.15 crore. Koktisalo Secretary rok kaisa kokthum panda khlai o saklaimung rwkha Agriculture and Farmer Welfare Department ni Secretary Apurba Roy. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisal aichugo Bamutiani Berimura amchaini khoroksini Bangladeshino khobwi khoroksa dalalno romkha Rebkha thanani police. Bamutia Kalibari amchaini dalal Jibon Boisoni yak romwi Tripura hasteo phaimani borok remand sanwi koktisalo borokno Dorbar Nogo tisakha Rebkha thanani police. Watwi thakmani loge logeno border basui o hasteo hapnani chengkha phatar hani borokrok. Khoroksa ya khoroknwi boya char salo border basawi Tripura hasteo haphaikha khoroksini Bangladeshi. Biyango thwi muktwi thangwi tong BSF tei border amchaio muruknai naimwthang jawanrok. Abono twi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi koktisal aichugo Bamutiani Berimura amchaio khoroksini Bangladeshino arrest khlaikha Lephunga thanani police. Abo haikheno borokno hasteo tubunai khoroksa dalalno romkha Lephunga thanani police, bini mung Jibon Boisyo. Bamutia Kholabari amchaini Jibon Boisyo mungwi a dalalni yak romwi Tripura hasteo phaimani borok. Borokni mung Mohammad Abdul, Mujibur Rehman, Shahlal Ali, Shahifat Ali, Rubel Islam, Hasmat Ali tei Abdur Rehman. একটা secret information পাই যে বেরিমুড়ার দিকে একটা অটো দিয়ে সেটা বাংলাদেশি আইতেছে। তখন আমরা খবর পেয়ে সেটা তাদেরকে ধরি এবং ধরার পরে তাদেরকে জিজ্ঞাসা করলে তারা কোনো পাসপোর্ট বা কোনো ডকুমেন্ট দেখাইতে পারে না। তখন তাদেরকে আমরা ডিটেন করি। তারা পুরা সাতজন বাংলাদেশি এবং একজন ইন্ডিয়ান যে টাউট অর্থাৎ মানব পাচারকারী অটো গাড়ি দিয়ে নিয়ে যাচ্ছিল, তাকে আমরা সকলকে আমরা ধরি এবং ধরে লেফুঙ্গা থানাতে নিয়ে আসি এবং তাদের বিরুদ্ধে স্পেসিফিক কেস হবে এবং কোর্টে তাদেরকে ফরওয়ার্ড করা হবে। Salbani remand sanwi koktisalo borokno Dorbar Nogo tisakha Lephunga thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Cha sal Hordipura amchaini lukurok bai bui butharjakha siniya nukya khoroksa borok. Patimung yagulo khoroksa borokno arrest khlaikha police, bini mung Osim Das. Patimung Amtoli thanani Kathaltoli bazar amchaio. Bokhorok hamtaiya majra kwrwi khoroksa borokno sikok hwnwi romwi butok khlaimani yagulo paithago chokha butok khlaijaknai a borokni langma. Koktwmao sai mankha, cha sal Hordipura Amtoli thanani police rokni thani kaisa koktwma sokpaimani. Amtolini Kathaltoli bazar amchaio khoroksa borokno sikok hwnwi romwi butok khlaimani yagulo thwi chasarorok khe klaijak a borok hwnwi. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi butok khlaijaknai a borokno hapani sakhamnogo twlangwi thangkha police. Phiyaba sakhamnogo sogwi swkangno thwikha a borok. Thwinai a borokni yagra yak tei bwsakni dalbidal thaio nugwi mankha tanjakmani mari. Patimungni yagulo bono butok khlainairokni bisingo khoroksa borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Bini mung Osim Das hwnwi sakha Amtoli thanani OC Srikanto Bordon. Actually, গতকাল রাত, শেষ রাতের দিকে এখানে কাঁঠালতলী বাজারে একজন ব্যবসায়ী অসীম দাস, তার ঘরে, মানে, ঢুকিয়া একটা ভবঘুরে, আননোন ভবঘুরের মতো, আর এই এলাকার মানুষ কেউ চিনে না। ওই লোকটা তার বাড়িতে যাওয়ার পরে, ঘরে ঢোকার পরেই অসীম দাস তার ঘর থেকে বাইরে আসে এবং তার সাথে একটা মারামারি হয়েছে, পাশাপাশি লগে আরও এক দুজনের সাথে জড়িত থাকতে পারে এমন একটা আমাদের কাছে তথ্য আছে। তারপর মারামারি করার পরে এই যে ভবঘুরে লোকটা ছিল, যাকে চিনে না, আননোন, ওই লোকটাকে আমরা খবর দিতে, খবর পাই আমরা কিন্তু গেছি, লোকটাকে আমরা ইনজুর্ড, মারাত্মক ইনজুর্ড অবস্থায় তাকে আমরা টিএমসি হসপিটালে আমরা ভর্তি করছি। আমাদের পুলিশ প্রশাসন ভর্তি করাইছে। তারপর পরবর্তী সময় আমরা খবর পেয়েছি যে লোকটা মারা গেছে। তো আমরা এটা মারা গেছে, এই তদন্ত সাপেক্ষে আমরা এখন পর্যন্ত একজনকে আমরা ধরতে সক্ষম হয়েছি। বাকিটা তদন্ত সাপেক্ষে আমরা দেখছি এবং জোরদার তদন্ত চলছে। যে লোকটাকে আমরা এখন পর্যন্ত ধরছি তার নাম অসীম দাস। মানে তার বাড়িতেই কি স্যার, মানে ঘটনাটা হয়েছিল? ঘটনাটা তার বাড়িতে বা সারাউন্ডিং এরিয়াতেই হয়েছে। আমরা তার বাড়ি থেকে 100 মিটার দূরে এই লোকটারে ইনজুর্ড অবস্থায় পাইছি। হ্যাঁ, প্রাথমিক তদন্তে স্যার কি মনে হয়েছে, মানে এই ঘটনায় কি আরো কেউ কি জড়িত থাকতে পারে? এটা তদন্ত সাপেক্ষে। আমরা তদন্ত সাপেক্ষে আমরা দেখছি এটা। স্যার, তাকে কি, মানে তার বিরুদ্ধে কি মামলা নেওয়া হয়েছে স্যার? হ্যাঁ, অসীম দাসের বিরুদ্ধে মামলা হয়েছে। হ্যাঁ, কোর্টে কবে পাঠানো হবে স্যার? আগামীকাল কোর্টে পাঠাইতেছে। Kok tisalo Osim Das no dorbar nogo tisakha Amtoli thanani police. Abo hai kheno patimungo tei kubun bororok kwrwngjak da tong, abono bo chaitogwi naitogwi tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Kok tisal diporo Tufania Lungani Dasparani kaisa pukhiro kuphungjak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Gutom Das. Mangkwthwi manmani koktwma mankhaino amchaio thangwi soikha Airport thanani police. Haino hai cha sal horo twi lomjak pukhirini twio kwlwgwi thwikha tei khoroksa borok. Kok tisal diboro Tufania Langani Dasparani kaisa pukhirio kwlwkjak mankha a borokni mangkwthwi. Bini mung Gutom Das. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Airport thanani police. Cha sal horo buini nogo chuwak nwngwi nogo kiphilmani lamao lama ganani a pukhirio kwlwgwi thwikha Gutom Das mungwi a borok. মানে গিয়া কইছে জোকর দিকে একটা লাশের মাথা দেখা যায়। তখন আমরা আইছি, পাড়ার মানুষ সব আইয়া বসে। তারপরে পুলিশে খবর দিছে, পুলিশ আইছে, পুলিশ আইসে লাশ পেয়ে গেছে আর কি। এই ছেলেটাকে আপনারা শনাক্ত করতে পেরেছেন? হ্যাঁ, আমরা পাড়ারই। কি নাম? গৌতম। কি করে সে? এই কাজকর্ম করে। Police phai mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi bini mangkwthwino rohorkha ganani sakam nogo. Paithago postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rijakha bini mangkwthwi. Bureau Report, Chini Khorang. Laithanai Sangrong sal aichugo nok ganani hatai kuwagwi phai ha phobjagwi thwimani nukhung khungnwini khorok sini Tiprasa. Kok tisalo Santri Bazarni Ashwini Tripura para visit khlainani thangkha hasteni opposition leader Jitendra Chaudhary. Saboni swraimung nangwi ba borok Sangrong salni sal nugwi manliya nukhung khungnwini khorok sini Tiprasarok. Sal panani swkang Sangrong sal aichugo nok ganani hatai kuwagwi phai ha phobjagwi thwikha nukhung khungnwini khorok sini Tiprasa. Sak dukho manphano kisisani bagwi thwinani katikha tei nukhung khungsani khoroknwi borokrok. Patimung Santri Bazar bwkhaktini Ashwini Tripura amchaini. Ha phobjagwi thwinairokni mung bisi 25 umorni Umacharan Tripura, bisi 23 umorni Mondira Tripura, bisi 21 umorni Prosenjit Tripura, bisi 16 umorni Sikla Ojoi Tripura, bisi 18 umorni Sikla Rakesh Tripura, bisi 21 umorni Jyotika Tripura tei bisi 3 umorni chwrai Khumtwisa Tripura. Santri Bazarni Ashwini Tripura parani o koktwma khwnamani yagulo nogo bathagwi tongwi manliya hasteni opposition leader Jitendra Chaudhary. Aboni bagwi logio bodolni ojamarokno twlangwi kok tisalo a amchaio visit khlainani thangkha opposition leader Jitendra Chaudhary. Patimung thaini mangphlino nugwi joto mokolo yorkha muktwi. Abo hai kheno sago dukho manai rok bai malai kok salaikha hasteni opposition leader Jitendra Chaudhary tei CPIM ni ojama rok. এমনি বছর পরিবার 14। 14 পরিবার বছর borok tong total. 14 পরিবার ধরো, প্রায় 56 জন না, বুঝতে পারছো না? 58 জন। 76 টাই তা বছর। 76। 76 জন। 76. প্রথম তিন পরিবার। 20 তারিখ না, 20 তারিখ, 20 তারিখ। 20 তারিখ ni sini. 20 তারিখ, 20 তারিখ। 20 তারিখ, হ্যাঁ, 20 তারিখ তিন পরিবার, এরপরে 21 তারিখ। 20 তারিখ। তোমার গভর্নমেন্ট তরফ থেকে Taksuk jora chwngno khana dana bebostha khlai phano. Rwphaio chwngno ja nang rwphaio, bono mane ek loge songwi chai jodi kwrwi hwle abar rwphaio. Ar mairung rok. To khwnadi hisab khlaiwi, borok hisab khlaiwi sorkarni ekta niyom tongo. Bai abiya. Bo hisab barabo, hisab badebo bogro maya, bo hisab tongde rwna rwnai. Tama rwha bo, bwswk keji mairung. Nobo sunya ri. Bono sundi. Karon mairung bwswk keji rwha, ang bo to bono hisab rwbo larwngya, ani bo koto jam. Bo to niya khe. Bo to niya khe. Rwphainai sirle bo. Rwphaiya sini parani borok rok. Ya, panchayat ni, panchayat ni, panchayat ni. Panchayat secretary. Panchayat secretary, member, pradhan. Pradhan member to phima. Yani panchayat secretary phai. Panchayat secretary tamo bini? Tamo bini panchayat secretary? Dilip, Dilip do. Amit. Amit Reang. নির্বাচন হলো যে, উনি আজকে আইছে। Amit Reang, Amit Reang. Budini riri phai bole Nibas. No, Nibas da asole GRS. Mane isuk nongno rwha, isuk keji mairong, isuk keji dail, are kuni hisab kore. Nang hisab larwng mande. Ya, buni hisab ladi. প্রশাসনিক লেভেল থেকে তাগো এরকম কেউ phaijak. ওই তো বগই প্রশাসন। বগই প্রশাসন। ঠিক আছে, phaiya phano jodi এরকম BDO, SDM phaiya jodi panchayat secretary phai jodi nini samung wngo, tamo soi tonglaiba. Asol to nini samung song thaidirga. To BDO phaiha, SDM phaiha, kono samung wngya tamo la. Omo to hwno je bono soila di je chwng to 20 tarikh to tongo. Kono tama hisabe nokre. Kami amchaio tongnai Tiprasarokni nokhuk kaham kwrwini bagwino tini abo hai khe nok ganani ha kwagwi phai phobjagwi thwinani nangkha khoroksni Tiprasarok. Abono twi tei mungsa sajaknai kokthai kwrwi kha. রঞ্জিত, রঞ্জিত। রঞ্জিতের বউ আর মেয়ে একটা রাখছে তারা। আর এটা হচ্ছে রঞ্জিতের ভাই, এটা হচ্ছে রঞ্জিতের ছোট ভাই, মেজো যে ছোট দা। লাস্টে ছোট দা। আর মোবাইল, মোবিল, এবার, হ্যাঁ, এই diesel. Bureau Report, Chini Khorang. Aswk watwi kwbang phainani swkang India Meteorological Department ni bwkhaktwi advance warning sokpai tongkhe, tamoni abono haste haphangni bwkhaktwi khlaijakliya awaimung. Abono twi koktisalo kaisa kokthum pandani bisingtwi swngmung tisakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Watwi nokbar kotor phainani hinkhe jephru phano salchidok salchini swkang haphangni bwkhaktwi rwjago saklaimung. Hasteni lukurokno saktharmung eba alert tongnani bagwi khlaijago announcement. Phiyaba kirima singsa saltamni o watwi phaimani bagwi tamoni bagwi khlaijakliya announcement eba advance alert tongnani awaimung. Swkangni simi aswk kwbang watwi phai flood wngnani saimankhe aboni bagwi tiyar tongkhamu hasteni joto lukurok. Phiyaba hakotor haphang eba haste haphangni bwkhaktwi khlaijakliya watwi nokbarni kaisa awaimung. Abono twi jotoni khaono achainani panda tabuk swngmung. Abono twi koktisalo kaisa kokthum panda khlai swngmung tisakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Kokthum pandao MLA Sudip Roy Barman swngmung tisakha. Aswk watwi kwbang phaimani swkang India Meteorological Department ni bwkhaktwi advance warning sokpaiwi tongkhe tamoni abono haste haphangni bwkhaktwi khlaijakliya awaimung hwnwi. আমার প্রিয় সাংবাদিক ভাই বন্ধুরা, আপনারা জানেন যে গতকাল এই রাজ্যে ভয়াবহ ফ্লাড সিচুয়েশনকে সামনে রেখে একটি সর্বদলীয় মিটিং ত্রিপুরা স্টেট গেস্ট হাউসে অনুষ্ঠিত হয়। সেখানে কংগ্রেস দলের তরফ থেকে প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি এবং আমি, আমরা দুজনে অংশগ্রহণ করি। ওখানে আমাদের দলের তরফ থেকে যে কটি প্রস্তাবনা আমরা রাজ্যের মানুষের স্বার্থে তুলে ধরেছি, আমাদের মনে হয়েছে এটা আপনাদের মাধ্যমে রাজ্যবাসীকে ওয়াকিবহাল করাটা আমাদের দায়িত্ব এবং কর্তব্যের মধ্যে পড়ে। আমরা প্রথমেই রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানিয়েছি সর্বদলীয় মিটিং ডাকার জন্য, এবং ওনাকে বলেছি এখানে দোষ, ত্রুটি, বিচ্যুতি যেগুলো আছে, এই মুহূর্তে এগুলো এখানে উত্থাপন না করাই ভালো। গঠনমূলক কিছু প্রস্তাব আমাদের দলের তরফ থেকে আমরা দিতে পেরেছি। আমি প্রথমেই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করে আমি জানার চেষ্টা করেছি দলের তরফ থেকে যে Indian meteorological department, IMD, রাজ্য সরকারের কাছে এই যে প্রবল বৃষ্টিপাত হবে, রাজ্য সরকারকে অ্যালার্ট করেছিল কি না। যদি অ্যালার্ট করে থাকে, তাহলে রাজ্য সরকার তার গুরুত্ব বুঝে কেন বিজ্ঞাপন, সামাজিক মাধ্যম, অ্যানাউন্সমেন্ট ইত্যাদি করা হলো না, এটা যেন তদন্তক্রমে বের হয়ে আসে। এরকম তো না হঠাৎ করে বৃষ্টি নেমেছে। একটা পূর্বাভাস, আইএমডির তরফ থেকে পূর্বাভাস বলা হয়, রাজ্য সরকারগুলোকে সতর্ক করা হয়। তো সেই সতর্ক বার্তা আমরা রাজ্য সরকার পেয়েছিল কিনা, যদি পেয়ে থাকেন তাহলে কেন অ্যানাউন্সমেন্ট করা হলো না, দোষীদের এবং যারা এই কর্তব্যে অবহেলা করেছে তাদের বিরুদ্ধে আইনানুগ ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য আমরা সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করেছি। এটা করার পর বিগত দিনের অভিজ্ঞতার নিরিখে আমরা প্রস্তাব দিয়েছি যে রাজ্যভিত্তিক, বিধানসভা ভিত্তিক, মহকুমা এবং প্রয়োজনে জেলা ভিত্তিক সর্বদলীয় কমিটিগুলো গঠন করার জন্য, যাতে করে আমরা একটা ওয়াচ ডগের ভূমিকায় আমরা অবতীর্ণ হতে পারি, কোথাও কোনো কেউ যাতে বঞ্চিত না হয়, কেউ কোনো ডিপ্রাইভ না হয়, দলবাজি না হয়, দুর্নীতি না হয়, সেগুলো সুনিশ্চিত করার জন্য আমরা এই সর্বদলীয় কমিটি গঠন করার প্রস্তাব আমরা দিয়েছি। Abo hai kheno char salni all party meeting o Congress bodolni bwkhaktwi constituency subdivision tei district beremni all party committee khajaknani wngthang hwnwi sanmung tisaka hwnwi bo saka Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Bureau Report, Chini Khorang. Flood wngmani bai 34,834 hukbar khlainai rokni 52,508.75 metric ton mwkhwtwng hamya wngkha. Abo bai loss wngkha bebagwi 242.15 crore. Koktisalo secretary rok kaisa kokthum banda khlai o saklaimung rwkha Agriculture and Farmer Welfare Department ni Secretary Apurba Roy. Saltham romwi thakphlaiya watwi phaimani yagulo twi lomani bai haste gwnangwi bwswk hukbar khlainairokni maikhul tei mwkhwtwng thaikwthwng hamya wngkha. Abono twi koktisalo secretary rok kaisa kokthum panda khlaiwi Agriculture and Farmers Welfare Department ni Secretary Apurba Roy sakha, flood wngmani bai 34,834 hukbar khlainairokni mai tei 52,508.75 metric tons mwkhwtwng hamya wngkha. Abo bai loss wngkha bebagwi 242.15 crore. Abo hai kheno 1,61,150 hukbar khlainairokni hamya wngkha 3,37,285 metric ton mai. Abo bai loss wngkha 775.76 crore rang hwnwi. 19 August থেকে 22শে আগস্ট পর্যন্ত আমাদের রাজ্যের সমস্ত জেলায়, আটটি জেলাতেই অতি ভারী বৃষ্টিপাত এবং ভারী বৃষ্টিপাতের কারণে ভয়াবহ বন্যার সৃষ্টি হয়েছে। তার সঙ্গে ভূমিধস বা অন্যান্য বিপর্যয়েরও আমরা সম্মুখীন হয়েছি। জনজীবন একদম সম্পূর্ণভাবে বিপর্যস্ত হয়ে পড়েছে। প্রায় 17 লক্ষ লোক এতে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। এর মধ্যে মানুষের প্রাণহানি থেকে শুরু করে কৃষির জমি প্রচুর ক্ষয়ক্ষতি হচ্ছে এবং এখনো অনেক চাষের জমি জলের তলায় আছে। তো এই ব্যাপারে যে জমি এখনো জলমগ্ন হয়ে আছে, সেগুলি 3-4 দিন জলের নিচে থাকায় এখানে যে শস্য ছিল তা সম্পূর্ণ এবং আংশিকভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে এবং এখনো জলমগ্ন আছে কিছু কিছু জায়গা। তো এখানে এবং নতুন করে জলপ্লাবিত হচ্ছে। আমি নিজেই প্রত্যক্ষদর্শী হিসাবে আমি দেখে এসেছি সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টে নলছড় ইত্যাদি এলাকায় ব্যাকফ্লোর মতো হচ্ছে। নীরমহলের আশেপাশের যে জমি বা তার থেকেও একটু দূরের যে জমি, সেগুলিতে এই রুদ্রসাগরের জল ব্যাকফ্লো হয়ে পৌঁছে যাচ্ছে এখন। তো এটা এখনো জলমগ্ন হয়ে আছে। এটা একটা matter of concern. আর এই আকস্মিক বন্যার কারণে কৃষকদের ফসল, বিশেষ করে আউশ, যেটা ওরা হারভেস্ট করতে পারেনি, এবং আমন ধান, যেটা এবার প্রচুর পরিমাণে লাগানো হয়েছিল, এবং শাকসবজি, সেটার প্রচুর ক্ষতি হয়েছে। রাজ্যের কৃষি এবং কৃষক কল্যাণ দপ্তরের আধিকারিক এবং কর্মচারীগণ স্থানীয় প্রশাসনের সহযোগিতায় দ্রুত ক্ষতিগ্রস্ত এলাকাগুলি পরিদর্শন করে প্রাথমিক ক্ষয়ক্ষতি নিরূপণ করার উদ্যোগ নিয়েছে। তো আমরা বৃষ্টিপাতের পরিমাণে যদি আমরা যাই, তাহলে আমরা দেখতে পারি যে 22শে আগস্ট 2024 থেকে যে বৃষ্টি হয়েছে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টে, এর মধ্যে আমি শুধু বলবো ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ, মানে যেটা বৃষ্টিটা হয়েছে 22শে আগস্ট থেকে আজ পর্যন্ত, 22শে আগস্ট পর্যন্ত, মানে 1লা আগস্ট থেকে 22শে আগস্ট পর্যন্ত এবং 20 এবং 22শে আগস্টে কত হয়েছে। তো প্রথমটা হচ্ছে স্বাভাবিক বৃষ্টিপাত। স্বাভাবিক বৃষ্টিপাত উত্তর ত্রিপুরাতে 270.5 মিলিমিটার। আর আগস্ট মাসে 22 তারিখ পর্যন্ত 459.7 মিলিমিটার বৃষ্টি হয়েছে, যা 70 শতাংশ বেশি স্বাভাবিকের চেয়ে। এবং 3 দিনে 20 থেকে 22শে আগস্ট ধর্মনগরে, মানে যেটা বৃষ্টি যেখানে মাপা হয়, এখানে 267.4 মিলিমিটার বৃষ্টি মাপা হয়েছে। Abo hai kheno kokthum pandao hangkor beremni loss ni mari sai khna rwkha hasteni Agriculture and Farmers Welfare Department ni Secretary Apurba Roy. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স। আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktwisa laisugo Bamutiani Berimura amchaini khoroksini Bangladeshino khobwi khoroksa dalalno romkha Rebkhondo thanani police. Bamutia Kalibari amchaini dalal Jibon Boisoni yak romwi Tripura hasteo phaimani borok remand sanwi koktisalo borokno Dorbar Nagar tisakha Rebkhondo thanani police. Cha sal Hordipura amchaini lukurok bai bui butharjakha siniya nukya khoroksa borok. Patimung yagulo khoroksa borokno arrest khlaikha police, bini mung Osim Das. Patimung Amtoli thanani Kathaltoli bazar amchaio. Koktisal diporo Tuphania Lungani Dasparani kaisa pukhiro kuphungjak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Gutom Das. Mangkwthwi manmani koktwma mankhaino amchaio thangwi soikha airport thanani police. Laithanai sangrong salaisugo nok ganani hatai kuagwi phai hap phobjagwi thwimani nukhung khungnwini khoroksini Tiprasa. Koktisalo Santri Bazarni Ashwini Tripura para visit khlainani thangkha hasteni opposition leader Jitendra Chaudhury. Aswk watwi kwbang phainani swkang India Meteorological Department ni bwkhaktwi advance warning sokpai tongkhe, tamoni abono haste haphangni bwkhaktwi khlaijakliya awaimung. Abono twi koktisalo kaisa kokthum pandani bisingtwi swngmung tisakha Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Flood wngmani bai 34,834 hukbar khlainai rokni 52,508.75 metric ton mwkhwtwng hamya wngkha. Abo bai loss wngkha bebagwi 242.15 crore. Koktisalo secretary rok kaisa kokthum panda khlai o saklaimung rwkha Agriculture and Farmer Welfare Department ni Secretary Apurba Roy. Tabuk koktwma sukrubwi. Cha sal horo Kailashahar RGM Hospital ni store room tei kitchen room o hapkha sikok. Hospital tailamni grill swbai bisingo hapmani yagulo kitchen room ni kaito gas cylinder tei store room ni dal bidal manwi khwnwi twlangwi thangkha sikok rokni bodol. Patimungni yagulo koktisal phungo hospital o phaimani yagulo sikok hapmani mangpili nugwi mankha Doctor Papiya Rudra Paul. Aboni yagulo Kailashahar thana o khlaijakha FIR. গতকাল রাতে মেবি একটা চুরি হয়েছে আমাদের kitchen room, sweeping room এবং water room থেকে। Store room, store রুমও এটার মধ্যে ইনভলভ আর কি। আমরা ভেবেছিলাম যে আমাদের শুধু কিচেন থেকেই চুরি হয়েছে, কিন্তু তারপর ইনকোয়ারি করার পরে জানলাম যে আমাদের স্টোর রুমে যে চার পাঁচটা সিলিন্ডার ছিল ওটাও নিয়ে গেছে, সাথে আমাদের মোটর রুমে যে জিনিসপত্র ছিল ভাঙাচোরা ওগুলোও নিয়ে গেছে। তো আমরা এখন পুলিশকে জানিয়েছি, দেখি ওরা কী করে। এখন পর্যন্ত মানে কারা চুরি করেছে এই বিষয়ে কিছু জানতে পেরেছেন? না, আমাদের তো তেমন সাসপেক্টেড কেউ নেই, তো আমরা পুলিশকে বলেছি, যা বলার আমরা পুলিশকে তো এখন পর্যন্ত পুলিশ এসছে, মানে এখন তো প্রায় 11:30টা বাজলো। পুলিশ এসে গেছে, এসে পুরো দেখে গেছে, হসপিটাল ঘুরে পুরোটাই দেখে গেছে। তো ওরা বলছে ওরা দেখছে কী হবে না হবে। এফআইআরটা 10টা, আমি যখন জানলাম সকাল 9টার সময়, 9:30 অ্যারাউন্ড ডিউটিতে আসার পর তখনই আমি এফআইআর করে দিয়েছি। তখনই উইদিন 1 আওয়ার বা 30 মিনিটসের মধ্যে পুলিশ এসেছে হসপিটাল। হসপিটাল এসে পুরো ইনকোয়ারি করে ডিটেলস জেনে গেছে কী কী হয়েছে না হয়েছে। তো তারা বলছে তারা এখন ব্যাপারটা দেখবে। Bureau Report, Chini Khorang. OBC Corporation ni saktharmung bai koktisalo 6 Agartala Bidhan Sabha ni dal bidal relief camp o tongnai lukurokno bakjakha manwi khwnwi. Manjakha OBC Corporation ni Commissioner Tapas Roy, AMC ni Additional Commissioner Sajad Ali, AMC ni North Zone ni Chairman Pradip Chandra Akosong. Asolo bebagwi 300 borok rokno bakjakha manwi khwnwi. এখানে যে প্রোগ্রাম করা হয়েছে, যার মাধ্যমে কিছু ফুড প্যাকেটস আমরা ডিস্ট্রিবিউট করেছি অ্যামাংস্ট the, এখানে যারা রিফিউজি হিসেবে এখানে রিলিফ পাওয়ার জন্য ওখানে দাঁড়িয়েছিলেন, তাদেরকে প্র্যাকটিক্যালি আমরা ওবিসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের স্টাফ এবং employees and officers, তাদের তরফ থেকে আমরা কন্ট্রিবিউট করে, সাবস্ক্রাইব করে আমরা এই ধরনের অ্যারেঞ্জমেন্ট করেছি, যাতে করে আমরা এদের পাশে কিছুটা দাঁড়াতে পারি। এখানে যারা করেছেন অনুষ্ঠান, আমাদের ওবিসি কর্পোরেশনের যিনি আছেন তাপস রয় এবং আমাদের এএমসি এডিশনাল, আমাদের কমিশনার আছেন সাজ্জাদজি, আমি ওদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাচ্ছি। ওনারা আরও এরকম অনেকগুলি কেন্দ্রে দেবেন এবং আমি প্রত্যেকটি ডিপার্টমেন্ট এবং প্রত্যেকটি সংস্থাকে বলবো, আপনারা সবাই এগিয়ে এসে এইভাবে সাহায্য করুন। Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum Chini Khorang. Koktisalo 20 nong ward ni councillor Ratna Dotto ni saktharmung bai a amchaio nok brum brum bleaching powder tei health team no logio twiwi bakjakha bithi borai. A salo biyalo kwlaijak lukurokno manganang treatment khlaikha tei bleaching powder bakha 20 nong ward ni councillor Ratna Dotto. থেকে আমরা সবাই মহানামানঙ্গ আশ্রম আমার 15 নম্বর বুথে এসেছি। এখানে সবচেয়ে বেশি মানুষ এফেক্ট হয়েছিল, যারা শিবিরে গিয়েছে তারাও এখানে এই বাড়ি বেশিরভাগ। তাই আজকের দিনে আমি ওদেরকে দেখাশোনা দেখতে এসেছি, আর কেমন আছে, ভালো আছে কিনা, বা শরীরের সুস্থতা আছে কিনা, সেটা দেখার জন্য আমাদের মেডিকেল টিম সঙ্গে নিয়ে এসেছি। আমরা চাই সবাই সুস্থ থাকুক আমার ওয়ার্ডে। তাই আমি শিবির থেকে আরম্ভ করে এখন অবধি সবাইকে চেক আপে রেখেছি, এখন অবধি সবাই সুস্থ। একজন ভদ্রমহিলা দেখতে পেয়েছেন যে বয়স্ক, উনিও সুস্থ আছে, প্রেশারও নর্মাল আছে। আমি চেষ্টা করছি সবার পাশে গিয়ে সবাইকে দেখাশোনা করে রাখার জন্য যতটুকু সম্ভব আমার পক্ষে। তাই আজকের দিনে এখানে এসে আমার সত্যি খুব খারাপ, রাস্তাটা নতুন করেছিলাম, জলে দেখেন কী অবস্থা হয়ে গেছে। তাই আর সবার পাশে থেকে কাজ করার যে মানসিকতা, সেটা আমি অত্যন্ত Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum Chini Khorang. Chasalo 9 Bonomalaipur mondolni Horijon Colony amchaio chamung bakha BJP President Rajib Bhattacharya tei 9 Bonomalaipur mondolni President Chandra Shekhar Deb tei amchaini councillor no khobwi kubun ojomarok. Hasteo thaklaiya watwi phai twi lomani bai kwbangkuk amchaio no deramung wngmani nukjakha. Abo hai kheno chasalo 9 Bonomalaipur mondolni Horijon Colony amchaio twi lomwi deramung kwlaijak lukurokni nukhungo chamung bakha BJP President Rajib Bhattacharya tei 9 Bonomalaipur mondol President Chandra Shekhar Deb tei councillor no khobwi kubun ojomarok. না, দেখুন, আমরা সবাই জানি যে এরকম বন্যা পরিস্থিতিতে আমাদের এই রাজ্যে ভারী বৃষ্টির ফলে সমস্ত জায়গায় বন্যার সম্মুখীন হয়েছেন সাধারণ মানুষ। তো আজকে আমরা সেই ময়দান থেকে প্রথম দিন থেকেই আমরা ময়দানে রয়েছি। আমিও একটা আমার কার্যকর্তাদের আপিল করেছিলাম যে আমাদের সমস্ত যারা কার্যকর্তা, জনপ্রতিনিধি যারা রয়েছেন, তারা যাতে মাঠে ময়দানে নেমে মানুষের সহযোগিতা করে, মানুষের জন্য কাজ করে। এবং আমার এই কার্যকর্তারা সবাই, নেতৃত্ব থেকে শুরু করে জনপ্রতিনিধি সবাই মাঠে নেমে কাজ করছে। তো আজকেও তার ব্যতিক্রমী নয়, কারণ এখন বন্যার সময় রেস্কিউ করা, মানুষকে নিরাপদ স্থানে নিয়ে যাওয়া, মানুষকে শেল্টার দেওয়া, এটা ছিল প্রাথমিকতা। এখন যেটা যা হচ্ছে সেটা হলো বাড়িঘরে মানুষ ফিরে আসছে, মানুষের অনেক ধন সম্পত্তি নষ্ট হয়েছে এবং মানুষ সেই জিনিসগুলি তো আর ফিরে পাবে না। আমাদের সরকার চেষ্টা করবে সঠিক অ্যাসেসমেন্ট করে মানুষকে সঠিকভাবে সেগুলি নির্ধারণ করে সেগুলি মানুষকে সহায়তা করা, সেটা সরকারের প্রাথমিকতা হবে। তার পাশাপাশি আমাদের তরফ থেকেও ক্ষুদ্র সহযোগিতা, আজকে 9 বনমালীপুরের উদ্যোগে আমরা কিছু এই হরিজন কলোনি এলাকায় যারা দুস্থ পরিবার রয়েছে, বাচ্চাদের মধ্যে কিছু খাদ্য সামগ্রী বিতরণ করার জন্য আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। আমি সকলের কাছে আহ্বান করব যে আসুন, সবাই মিলে আমরা এই বন্যা পরিস্থিতি মোকাবেলায় আমরা এগিয়ে আসি এবং আমাদের সমাজকে আবারও সুষ্ঠু জায়গায় ফিরিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য আমরা সবাই প্রয়াস করি। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Koktisalo Omorpur amchaio twi loma bai nok huk deramungo kwlainai lukurok bai malainani thangkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Paithago dal bidal relief camp o thangwi tongnai lukurok bai salaikha koklam. Abo hai kheno a salo Omorpur BJP ni party office o thangwi tongthai sibiro tongnai lukurok bai bo malaiwi salaikha koklam. Abo hai kheno jwngjalo kwlaijak lukurokni kokno bo khwnakha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. কৃষিজ বিরাট ক্ষতি হয়েছে। সরকারি ডিমান্ড করেছে প্রায় 15,000 কোটি টাকার মতো ক্ষতি হয়েছে এবং এটা চূড়ান্ত না, সরকার এখন ওটা চালাচ্ছেন, তথ্যাদি সংগ্রহ করছেন, ন্যাচারাল। আমরা যেটা বলছি, কৃষি, তারপরে মৎস্য এবং পশু, কেমন, এই তিনটা বিষয়ে যা ক্ষতি হয়েছে মানুষের, এটা নিরূপণ করা এবং সেই সমস্ত পরিবারগুলির পাশে সরকারকে বিশেষ সাহায্য নিয়ে দাঁড়ানো এবং কৃষি যাতে, মানে, এই যে নষ্ট হয়ে গেল, জলটা নামার পর যেই কাজটাই করা সম্ভব, সেই কাজটা করার জন্যে দ্রুত কৃষি দপ্তর এবং উদ্যান চর্চা যে দপ্তর আছে, হর্টিকালচার, উভয়ের সম্মিলনে সেখানে কিন্তু দ্রুত একটা পদক্ষেপ, একটা প্যাকেজ তৈরি করে সরকারের সেখানে যাওয়া দরকার। এটাই আমাদের বক্তব্য। আর এই সময়ে যেটা বলবো যে দলাদলি করা ঠিক না, মানুষ বিপন্ন। সরকার চালাচ্ছে, সরকার চেষ্টা করছেন, হ্যাঁ, তাদেরও কতগুলি সীমাবদ্ধতা আছে, এর মধ্যে তারা উদ্যোগ নেওয়ার চেষ্টা করেছেন। সমস্যা কিছু থাকতেই পারে, এগুলো নিয়ে এই মুহূর্তে আলোচনা করা ঠিক না। সরকারকে দল মত নির্বিশেষে সবার তরফ থেকে সাহায্য করা দরকার। সরকারেরও উচিত, মানে, কোনো রকম সংকীর্ণতার বেড়াজালে নিজেদেরকে আবদ্ধ না রেখে খোলা মন নিয়ে, উদার মন নিয়ে সবাইকে একসাথে করে এই, মানে, বিপন্ন সময়ে মানুষের পাশে দাঁড়িয়ে যাতে মানুষকে বিপদমুক্ত হতে সাহায্য করতে পারে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।